Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya di channel Noni Korea. Oke guys, di hadapan kalian ini sudah ada Legend 5e Pro dengan spesifikasi yang spek dewa guys ya. Oke, karena ini yang penting itu prosesor guys. Prosesor ini ada Intel Core i7 RTX Nvidia 3070 guys. Ini spek dewa guys. Oke, mungkin sudah aku bahas di video sebelumnya ya. Oke, dan kali ini aku akan upgrade guys, upgrade memori atau SSD, yaitu 2 TB ya guys ya. Oke, seperti ini. Ini adalah memorinya atau SSD-nya dengan SK Hynix M2 2 TB guys. Oke, langsung saja tanpa berbasa-basi kita akan langsung pasang. Dan caranya itu sangat mudah ya guys ya. Caranya itu simple. Kalian tinggal balik ini laptopnya kayak gini. Bentar, kayak gini. Ini dibalik dulu kayak gini. Terus kita ini ada 6 baut. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Ada 9, ini kita copot langsung guys ya. Oke, tanpa basa-basi kita langsung saja. Oke guys, semua sudah terlepas semua bautnya. Nah, cara membukanya guys, aku kasih tips cara membukanya, yaitu dengan mika kayak gini. Kelihatan nggak? Kelihatan mika. Kalau nggak dari kayak gini guys ya. Yang penting barang-barang yang tipis-tipis saja. Kalau kalian tidak punya alatnya seperti saya, bisa beli laptop tapi nggak punya alatnya membuka. Yang penting bisa guys, ini ya. Ini dari sini ini langsung ke bawah ya guys ya. Langsung ke bawah langsung ke bawah sini, terus ke sini, ke sini sampai di sini. Sampai di sini juga, sampai sini guys, sampai sini, terus kembali lagi dan kembali ke sini lagi. Oke, langsung saja kita buka dengan hati-hati guys.
Ini apa ini? Cotton bed sama tray ini untuk membuka bautnya. Akhirnya sudah bisa kita buka. Oke. Hati-hati, oke. Ini dia guys tampilan awalnya. Kayak gini ya. Penutupnya sangat rapat banget. Oke, ini dia yang kita tunggu-tunggu guys, SK Hynix. Oke, aku deketin guys biar kalian bisa lihat dengan jelas. Oke, ini adalah tampilan dalam dari Legend 5e Pro. Oke, langsung saja kita mau buka. Oh, ternyata kayak gini guys. Langsung saja kita buka. Slot kosong guys. Ini untuk SK Hynix-nya. Kita taruh sini. Dan langsung saja kita mau pasang guys. SK Hynix 2TB upgrade memori di Lenovo Legion 5e Pro guys. Langsung sobek guys. Langsung sobek. Ini dia guys. SK Hynix NVMe GB guys. Ini dia, aku perbesar kalau kalian. Ini ya guys ya, 2000 GB. Oke, langsung saja kita pasang. Oke guys, langsung saja kita pasang SK Hynix-nya. SSD 2TB. Oke, masangnya kayak gini guys ya. Ini dilentangkan ke atas dulu. Ini dipaskan agar bisa masuk guys ya. Nah, ini di atas. Oke. Masuk. Nah, ini bautnya ini dipasang dulu guys ya. Kita samain sama yang sebelahnya. Ini dipasang dulu. Di sini. Nah, kayak gini. Udah, nggak usah kenceng-kenceng. Terus kayak gini. Ini guys ya. Terus kalian pasang bautnya yang dikasih dari SSD-nya tadi. Tadi ada kesalahan teknis sedikit, tapi nggak apa-apa, udah teratasi. Ini set, terus kita pasang. Oke, hati-hati guys.
kita pasang. Oke, hati-hati guys. Terus kita pasang. Oke, agak sulit guys. Oke, udah kayak gitu aja. Nah, kayak gini. Kalau udah kayak gini, lalu kita pasang penutupnya lagi guys ya. Pasang penutupnya lagi. Hati-hati. Kayak gini guys. Oke, kita paskan. Lalu kita pasang. Menggunakan kunci plus biar cepet. Oke. Ini nggak usah kenceng-kenceng guys, nanti aus guys. Yang penting kalau udah kelihatan, oh udah pasang pas, udah sesak, oke, nggak apa-apa guys. Kayak gini. Oke, ini SSD nya sudah terpasang yang slot kosong. Oke, dan ini aku besarin yang ini guys ya. Yang ini internalnya ternyata sudah ada 500 GB guys ya. Ini. Nah, masangnya kayak gini guys ya. Oke, disamain. Kalau ini untuk WiFi guys, untuk WiFi. Yang hijau-hijau ini untuk WiFi, dan ini SSD-nya 500 GB. Oke, dan aku sudah pasang 2 TB SSD tambahan. Oke, langsung saja kita pasang semuanya. Oh iya, aku mau ngasih tahu ini di dalamnya itu ada kayak RAM gitu guys, RAM. Kebetulan ini udah 32 GB, jadinya nggak usah aku pasang lagi. Udah ini aja. Oke guys, semua sudah terpasang. SSD 2 TB sudah terpasang. Kita tinggal pasang cover penutupnya guys. Oke, langsung saja kita pasang. Hati-hati guys. Mulai dari bawah. Plug kayak gini. Udah. Mantap sekali. Oke. Udah rapat semua.
Oke, tinggal pasang bautnya. Oke, kita cek dulu. Oke, udah rapat. Oke, ini rapat kan guys ya. Oke, udah rapat semua. Oke, sini juga udah rapat. Oke, tinggal pasang bautnya guys. Oke, ini dia bautnya. Ini bautnya ada 10 ya guys ya. Oke guys, tadi sudah kita pasang SSD-nya dan juga sudah rapat semua. Ayo kita pastikan apakah sudah bisa muncul SSD-nya dari NVMe SSD 2 TB. Skyhynix. Hologramnya sangat mantap guys, ini guys. Ini dia SSD. Oke guys, tanpa berbasa-basi kita langsung hidupkan. Yuk. Masih sama ya guys ya kecepatannya, walaupun sudah ditambahkan SSD 2 TB. Oke, langsung saja kita lihat. Mantap sekali guys. Kalian bisa lihat sendiri 1,81 TB ya guys ya. 1,81 TB. Free-nya itu juga masih 1,81 TB. Mantap sekali guys SKHN ini. Oke, jadi masih kosong ya guys ya. Oke, mungkin segitu dulu review dari pemasangan SSD upgrade di Legion 5e Pro.
Dan jangan lupa like, comment, dan subscribe ya guys ya, agar channel ini terus berkembang dan terus maju, dan untuk bisa memberikan tutorial-tutorial menarik untuk kalian semua. Oke, see you next time.